Ima jedan dan u ovoj napaćenoj zemlji, zemlji Srbiji, kada u staru varoš Guču pohrle trube koje sunce podari bojom, a duše orača, kopača, bundžija, ljubavnika i veštaka uzneše zvuk sa bojnog polja u ljubav zauvek. Sa očara i kablara čobanica progovara. Vlasti koje prođoše, mijenjale reči, a ona opstajala i preživjela. Godine prolazile, a sabor dragačevskih trubača umilio narodu i putnicima, namernicima iz belog sveta. Tamo ne smetaju novotarije koje se ušelile u program i nižu kao niska đerdava. U centar Guče, sa sve 4 strane sveta dolaze orkestri, sviraju bundjericu. Sa okolnih brda tog jutra trube i prangije razbijaju oblake i prizivaju plahe letnje kiše. Razigravaju se okićeni u oarunjeni atovi, upregnuti u fijakere i čeze. Djevojke i momci podbriskuju, počinje dragačevska svadba. Otvara se izložba tkaja, bira se najlepša nošnja, takmiče se zdravičari, svaka zdravica pesma, biser seja. Po slavnu ulicu defiluju orkestri i predstavljaju se narodu, nasviravaju se, a tlo pod nogama drhti. Posle odlaze po šatre i do zore ispravljaju trube na nebu. Šatre, pritise, livadice i poletu. Okreću se na ražnju ovnovi duetaci, prasići, hajdučki ćevap, a tihoj vatri ispravlja se svadbanski kupus u zemljanim loncima iz lakuse. Na trpezama vruća proja ostaklarca, sir i kanju, šarene salate i ljute paprike, cerovača. U Dragačevo stigli kiosci sa brzom hranom. Miris džakonija širi se do karaula. Ulicom ne možeš da prođeš, pritisla sila od naroda, pa zemlji teško. Na trotoarima i crkvenoj porti izloženi radovi stari zanata, opančari, genčari, kovači, tkalje i oni što prave ljubavna srca sa ogledalcetom, licide. Zapeklo sunce, mozak da prođe. Na igralištu momci se takmiče u bacanju kamena s ramena, hvataju u kosti i streljaju kroz prsten jabuku.
nadmetanja za zlatnu trubu, kasno popodne na bini Doma kulture takmiče se orkestri najmlađih, to su mlade dragačevske trube. Došli duvački orkestri iz inostranstva i oni sviraju. Neprikosnoveni trubač Boban Marković svira svoju promenadu. Svira muziku koju svako uvo na zemaljskoj kugli razume. Pšeničice, sitno seme, izgubljeno jagnje, kalašnikov, moravac, čačak, čardaše, valcere i svetske džez hitove, muziku iz filmova i duhovne pesme. Sutradan u 3 popodne grom od prangije sa okolnih brda i 100 truba počinje sa Ovčara i Kablara. Čuje se kroz celu Srbiju. Onda krene takmičenje. Dok čekaju svoj red, trubači napreklih vratova i otečenih usana dremaju u hladovini. Sanjaju zlatnu trubu, a ona samo jedna. Noć pade, proglašavaju se najbolji orkestri, trubači i zlatom okovana truba Dragačeva. Nije se saborsko kolo, doviđenja do ljućeg sabora. Opraštamo se od Guvače. Gore, među zvijezdama, priča pesnik. Sviraj trubo, svirala zadugo, za veselje i za ništa drugo.